Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv npaj tau ib daim khiv me me, kuv coj los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus uas thiaj li twb paub lawm los kuj ho saib thiab, ho tsis saib los kuj tsis ua cas, tus thiaj li twb paub lawm no. Ho cov feem coob uas thiaj li yog tias tsis tau paub yom, ces kuv yuav los coj los qhia rau tsoom phooj ywg uas thiaj li tsis tau paub na. Es txawm tias kuv qhia tau li cas los peb sib cog kawm thiab, thiab cia siab tias nej tsoom phooj ywg nej yuav soj qab saib raws kuv los kom txog thaum xaus thiab na. Zaj ntawm no kuv yuav los qhia txog txoj kev uas koj mus tso link rau koj cov video nyob rau hauv YouTube yom. Txawm tias koj tso tau koj cov video rau hauv YouTube lawm na yom, npe hais tias thaum koj tso koj tsis tso koj tus link rau na yom, ces no koj yuav rov qab coj los mus keb khais mus tso koj tus link rau hauv koj tus YouTube, koj cov video na. Ua ntej ntawm no ces peb nkag rau lawm lub YouTube ntawm no kiag. Peb nkag no ces thaum no peb mus taus rau ntawm lub tauj neeg no. Npe tias nej saib kiag saum sab ces kaum saum sab xis saum no na. Kuv taus rau kuv lub tauj neeg, kuv taus mas nws yeej muaj ib nyuag qho dawb vog dawb vog na, tawm kiag rau kuv tshooj no. No ces thaum no nkag los rau tshooj khoom tshab no kab thib ib kiag ntawm no yom, tshooj khoom khu no yom. Yog li ntawd thaum no peb los nkag txog qhov no ces peb mus taus nkag rau kab so, ces kaum sab xis saum no es muaj peb lub qe cab sib cab sawv ntsug saum no. No ces nkag rau kab thib ib ntawm no xev no na, xev no na. Nkag rau no ces nws los tawm li no los, ces koj mus qhav los koj tus link no. Qhav los link ntawm no yog lub uas nws muaj zoo nkaus ob lub hu xi ces sib tshooj no, ntawm tus link no na. Thaum no koj nkag tau li no lawm ces koj tuaj rov qab kiag, ces koj mus rau ntawm koj cov tshooj YouTube, koj nkag tau hauv lub Google Chrome ntawm no. Koj nkag los txog qhov no mas nws tawm li no los, koj mus taus rau YouTube kiag. Thaum no nws tawm los zoo li no na. Tej thaum mas nej cov nej los mas nej tsis tau los nias rau kab no ces nws yuav tawm li no los xwb os. Tawm no los xwb ces nej yuav nkag rau ntawm kab ntawm no, nej los nkag rau ntawm tus website ntawm no ces ntawm lub hu plaub ceg ntawm no ces nej taus kom nws xiav xiav. Ces nws tawm li no kiag los rau nej ces nej mam muab nej ob tug ntiv tes coj los rub zoo no. Rub zoo no ces los taus kiag rau ntawm lub tauj neeg no, ntawm yog kuv tshooj no kuv taus tawm xiav xiav no. Ces los nkag rau kab thib peb YouTube Studio ntawm no. Nkag rau qhov no ces nws yuav tawm los ntawm koj cov video na. Ua ntej koj taus los nkag txog qhov no mas nws yuav tawm ntawm video uas koj xub xub, koj tso qhaab laj xu ntawm koj yom, koj nyuam qhuav tso kiag, koj tso tom qab tshaj plaws na. Ces thaum nws li no los koj mus liaj koj cov video ces koj mus taus rau ntawm lub liab liab, nws muaj plaub lub ntawm no hauv qab no zoo nkaus li lub koj tso tso nkauj lawm no. Taus rau qhov no ces nws yuav tawm li no los lawm. Mam siab ntev tos na. Tau thaum no cov video los no lawm, nej los nias rau daim twg, xws mus tias koj nias koj siv daim no los yeej tau yam, ho koj siv koj luag daim twg no, qhov no yog qhov koj yuav los luag koj cov video no. Ces koj luag daim, kuv yuav luag daim no na. Xws mus tias kuv muab tso nej saib me. Ntawm no, daim uas ntawm no mas kuv tsis tau tso link rau daim no. Neb los nkag ntawm lub peb ceg nyob kiag ntawm daim qab video sab xis no, ces nws pom kiag ntawm kab ntawm no na. Kab kuv sau tias zoo siab tso tawm rau sawv daws saib no. Kab no tsis tau muaj na, kuv yuav los tso no, ces tom qab uas kuv tso tag ces kuv mam muab rov qab rau nej saib seb nws puas muaj cas. No, ces nej mus taum kiag rau kab ntawv ntawm no kom nws ua muaj ib kab nyob hauv qab no ces nws yuav khiav tawm los rau nej. Tus no ces zoo ib yam pas tas kuv tso rau nej saib xwb ne pia. Nws zoo siab tso tawm rau sawv daws saib no xwb. Nej los taum kom nws mus no ces nej nias rau puag hauv qab hauv no. Nias lub lub xom enter puag hauv qab ces kaum sab xis hauv qab kawg nkaus no. Kom nws no ces nej mus nias tso nej tus ntiv tes nias zoo rau ces nws yuav tawm los hais tias vaj no. Thaum no ces nej tso rau nej tus link rau hauv no. Thaum nej tso tau no los lawm ces nej mus xev rau ntawm kab ntawm no npas thwv ntawm no ntawm daim qaum video kiag no. Xev tau ces thaum zoo li no na, nej saib kuv yuav rov qab mus tso rau nej saib seb puas tau muaj. Thaum no nej pom ib kab los kiag ntawm kuv kab, kab xiv xiav ntawm no yom, kuv kab ntawv kuv sau tias qha ab thib npais ntawm no. Nej pom kuv sau, kuv tso kuv tus link rau no kiag lawm. Thaum no ces peb tso li no xwb. Cov uas thiaj li lawv muaj computer yom, ces lawv mus tso ces lawv kom tau lawv tus link tso rau thiab. Peb cov uas thiaj li cov kwv tij uas cov muam tsis muaj computer es mus tso ces cia li mus npeej hais tias koj muaj ib daim video na yom, koj cia li mus tso rau hauv YouTube no xwb na. Ces nws tsis kom lawv tus link no rau, ces nej los mus kom lawv yam puas tas kuv qhia nej ntawd na. Coj los tso rau qhov no es kom koj cov video koj tso kom nws xum npus npeg dua qhov qub thiab no na. Es kuv, qhov no ces kuv muab ua clip me me no rau peb sawv daws saib xwb, es cov thiaj li paub lawm los cia li, ho cov thiaj li tsis paub los pab mus saib thiab no.